Tähendab, kui sa nüüd... Ma ei taha sind häirida muidugi praegu, ma häirin, ma saan aru. Et kui ma bussile minek, kui äkki tuled istu, et ma ei jääks magama. Miks keel sa mina sinna pead? No ma pean olema enne seitsi, pean olema püsti jäävase. Mis see keel praegu see on? Keel on praegu, nii ma keel on vähele, aga no mul on vähe, et ma üleval püsisin, ta on viis läbi, no. No ma panen äratuse 6.30, siis ma tulen ajan sinna ülesse, maga vahepeal. Ma ei tohi. Miks? Ma tean ise ennast, ma ei tohi üldse pika leita. No mis siis ei jääd ju kuski mujal magama? Ma panen 6.30, siis on sul pooltest tundi magada, saad selle ajaga jõuad ilusti uuesti üles. Ei, nii ei saa. No muidugi mine. Ei, ma jätkan kokku kõik juba ja... Sokid leidsid, jah? Miks me leidnud? Muidugi ma leidnud. Ei, ma ütlen seal köögis, ma panin sinna selle poti juurde. Ega see paketi teab see ole praegu. Aga ma panen kuus... Ma teegid kõik midagi, mina nüüd teab, et mina leidsin mujalt. No ma panin sinna. Aga... On ikka. On. No loomulikult on. No kui ma ütlen, et on, siis ju on. No aga palun vaata siis avatud silmadega.